Wangalizi watukufu wahe Facebook FM, wangalizi watukufu wajau wahe mbawa ya Comores Magazine hunu Ndzuani. Osiku wa leo unu wajau ze mbawa za matangazo, kudunge matangazo yanu, randzi le Radio Kazi, huja ye Mitsamihuli FM, nane Radio Mwadjapari, nane ze mbawa za matangazo, akudunge matangazo hatru. Rihundru otukufu wahe osiku wa leo inu, mfumne tarehi 13 yaho mwezi wa février mwaha 2021. Facebook FM ngudjihundro harumwa le siwa la Ndzuani, ha utsanganya dayi na Comores Magazine, ili huja rihadisi dasi na Djanfar Salim Alawi, ikao le dzina wandru wako mdjuwa kabisa, Sarkozy. Epvo nge karitsutsaha rike wale harumwa mpango hatru unu, sha ngaridjo humnika yale uliyo wakazi, yaonese ka hadjibu mparo wahe Facebook FM. Ridje rindjiye harumwa ye masuala ya hatru, masuala ikao ngaridjo uvirilia omva jimla, randzi ezitsanganyao ye hazi hapvo ya kawaida mudiru wa bavu wahe AGID hunu Ndzuani, wajau ye masuala yahusuo le shama la siasa lahahe GNEG Rénové, wajau ye masuala yahusuo tsoka yontsi ya siasa ngaridjo muzisa yo siku wa leo unu. Epvo nge karitsutsaha rike wale, bwana Djanfar Salim Alawi, uliyo Sarkozy, ngodjo la uliyo wakazi, wonese ka hudjibu omparo wahe Facebook FM. Ewa, kwezi wantru kamba de murudungao rangu ntsi shuka mwindzi, ntosa na salamu, kakula ripara ushabaha na bahati maurdeni hani namba ritsashiwa na majournaliste ya wasuvendza exercice maurde ini, wasujibu. Amara ya sa leo ripara na vani, na wananya wa Comores Magazine, na wananya wa Facebook FM, rijo hadisi baadhi za masuala yahusu ntsi. Donc, wasi wantru mafonctionnaire wa hujibu, wasi wantru wa muji wa hujibu, wasi wantru wa siasa wa hujibu, masuala urde halo, na yo de yarihentsi vani, wavo, insha Allahu Taala, ratayari simvulishiana. Bwana Djanfar Salim Alawi, ha suala la mwando la hatru ridjo ulindjia, de li suala lihusuo ye AGID, hapvo yaka emakati ya mwiso yanu, waka mbabandrano baina yahe idara ihusuo AGID hunu harumwa le siwa la Ndzuani, ne idara jimla ya ONICOR, hasibabu impôt watsoka uzilipva. Rikandza ridjuwe ele suala linu lihundru daraja hindri, hapvo yaka hata wakapvo ende wakati ngapvo mndru yatilwa prison, yaka yafungwa, hasibabu de le suala linu, bwana Djanfar Salim Alawi. Ewa, marahaba. Suala pertinent swafi, yahusu shirika la ONICOR, be ha usikitifu, lintsi suala la kulazimu ani lifanye débat hangu ju. Mana udzito wa parihana vani tini, udzito wa parihana vani, lini shirika la daula, établissement public commercial, la lazimu ani mari des établissements publics à caractère industriel et commercial, zilo wajibu, enfin, zilo patentable, za lazimu ani zilipve patente, na nyushuru za saya. Harumwa i sharia, yo de loi de finances, i code général des impôts ya Comores, irongoa, auraji, yo ntsomramvwa yene harumwa i article 176, article 176, yo de page 54 ya code général des impôts, irongoa amba i code, il s'accorde un délai de 8 jours à tout gérant d'une société, au magasin, itsoko yontsi, mntru ajue adjimette en conformité na sharia, u déclare i société yaho, et en même temps, ulipve ze impôts zaho, zi taxes et impôts, quoi. Délai ya 8 jours. Vavo mtsonruhusu ni cite i article 176 ya i code général des impôts ya Comores. Toute personne qui entreprend en cours d'année une activité patentable ou qui modifie les conditions d'exercice de son activité doit en faire la déclaration au service des impôts dans les 8 jours suivant l'événement. Fin de citation. Donc, sifikiri amba Tsizirongoa pvanu shikomori. Tsami tsifanya, tsicité i article 176 ya i Code général des impôts, délai muhula siku nane. Donc, na zo nde zihidjiri hunu, zo nde ziparuhana hunu kwa. I dépôt de vente ya Onicor ya Domoni kwezi. Iyo ibulwa septembre 2020, wasi nde ra relancer, amba wadje wadjirégulariser. Wadéclarer i fonds de commerce yawo, en même temps, walipve zinyushuru zawo kwa. Hata tsika harumwa campagne ya recensement ya zicatégories za commerce zontsi pia Ndzuwani, tsende tsiyandisa rangu Mramani, harumwa Nyumakele. Tsifanya 2 semaines harumwa Nyumakele kamili. Tara iwaswili Bweladungu, Bweladungu pvanu nde Domoni, tsipara i dépôt ya Onicor. Ringia na brigade yangu, tsaha zi renseignements, ripara amba i ntrini magasin kaisi en conformité na sharia. Donc, wadépassé na zi délais. Oui, ribaya. Ubaya tu, riposer zi scellés administratifs, selon ce que me dicte la loi. Ula mwananya vavo adjazipvua. Bali zi scellés zile, zile scellés za daula. Zile tsi zangu, tsi za babangu, tsi za mamangu. Be zile scellés za daula. Zile symbole. Zile symbole za daula. Donc, huzibamba au huzipvua, wo fudjari swafi. Donc, wasi rikentsi harumwa isharia, on a introduit une démarche, une plainte au parquet de Mutsamudu. Bien sûr, o auteur ufanya zitrendwa zinu, il a été, comment dirais-je, afungwa mahakama kwa. Avo, ha usikitifu, trongo zo ratsojua, wasi na wananyatru wa Onicor, ratsojua rizéviter be, bon, non, c'est dommage. Malgré zi relance nyengi rafanya, amba wadje, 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 wadje. Onewa. Tsajua, wami tahupara ana la leo, tsajua ntrongo zahidjiri tahupara leo. Be wasi, moi je suis resté attaché, très attaché à l'application stricto sensu ya sharia. Et puis, c'est ce qu'on a fait tahupara pvasa. Yapvo ha ujimlisa le suala, Onicor wadjibu ye matarajio yahe AGID hunu Ndzuwani, hau hata pvaha kwadjadjibu? Leo, mardi 17 au 16. Mardi 16. Mardi 16 février, l'heure zinu nilagao pvanu, hein, la situation est restée en l'état. Le magasin est toujours sous scellé administratif AGID, ta l'heure zinu nilagao pvanu. Rangu novembre tahupara leo. Donc, toujours risukume pvapvi suala, mana sharia, rihalo wanadamu pia lazima no warumishwa sho. Absolument. Zini shirika lo mbala lisiudza. Vavo i patente lazima ni ilipvwa. Kisaje lo lazimu shirika udelini wasitekeleze harumwa zinyushuru, kisaje harumwa zibarua tabu ifuma kama. Pvani harumwa i problématique yanu ya AGID hunu Ndzuwani na Onicor, yo détail. Bon, i service ya patente, wapvelesha avis d'imposition, wapvelesha avis d'imposition yawo. Be pvani udzito wadja pvani Nabili, ndo ukamba, bon, déjà tsumsomeani sharia, i article 176, page 54 ya Code général des impôts, udzito wadja pvani, nde hutoa, huvundza zi scellés za sirikali, udzito wadja pvani, ndo ukamba, bon, na iyo kesi ndzame. Ritia scellés, na wakovira par une porte dérobée, wahiudze ntsole. Sharipara tsena. Yaani, zi dysfonctionnement na zi entrave à la loi za nyingi harumwa i dossier. Et donc, on est parti harumwa constat ya défaut de patente. Rija évoluer harumwa destruction ya scellé administratif, une infraction, un délit grave. Wosifikira, masifikira nde lini subalterne atujua djiva ruhusa ya ukamba sodo hunzanga. Nduhusu, nduhusu mwanangu, nduhusu mwanangu Nabili, nsidjiprononcer harumwa suala lilo parce que wami tsifanya constat amba izi zi entrave na mavoto mengi yaparuhana pvani ya husikitisha. Mtru unu hondro uvundza zi scellés, wavire na unyuma, wahitowa itsohole wahiudza, finalement, Komori pvani kavasi ntrongo idzama, kavasi ntrongo itsitsihao, ilo aripara pia ze information. Ruwa convoqué pvani, ruwambia en tout cas, ruwa signifié quoi. Oui, seulement hudjitamka nsubutu ndrongo amba unu aka en service commandé, akwambilwa afanye, ule wana tsubutu, parce que tsisina uthibutifu. Tsisina uthibutifu. Tsisina uthibutifu. En tout cas, wakati abaliwa, tsidjo autorisé tsende gendarmerie, tsimwambia amba, sawa ubaliwa pvanu. Mais so, tu vas comparaître. Mais so, tu vas être traduit, hein. Nambia rena, na hika uko usaribiwa. Ehe, wantru wasaribia wali havi. Na hika uko usaribiwa. Mana shitrendwa shinu washifanya shidzito, shinu shidzito swafi. Naka ntsi pvanu kakula mtru akodjiruhusu aheremewa scellé administratif, azipvua. Asi, yani, iyo yatsoka jungle. La loi de la jungle, Nabil. Donc, antsa swama tsombe tsisina ta, ba ya problème itsoko yo ntso na koja, na kutsa nuhone, en même temps, nuhambia amba shitrendwa shinu washifanya, shitrendwa shidzito. Bwana Djanfar Salim Alawi wadjau hapvo yaka wende mudiri wa bavu wahe AGID hunu Ndzuwani, rikandza ridjuwe le suala lihusuo le shirika lahe manutention ya hunu port ya Mutsamudu hapvo yakaya wadjau, le suala lahe ze nyushuru lirendeha nanga usoni mwe le shirika linu, kwadjaka uliva, uka ufanya monano wa matangazo dawo no watrangazadji, ili uonesa ye dene le shirika linu walo nalo. Rikandza ridjuwe e dossier inu ngiyo harumwa daraja hindri, apvaha rizambao harumwa omva wahe idara ya bavu ihusuo ze nyushuru harumwa lesiwa la Ndzuwani. Aho wengedza suala ripara uthubutifu mbao wa yekeleya amba atsoliva be nyangu i procédure jeje ata hupara pvani rasaka rashinda rapara uvenufu tarajo atsoliva jeje ntrongo ntrini ndo ikubali be wasinyi kartasi ha mwiso haudja ngazizo de habari rilo nayo ita hupara zile razini hautsanganyisa suala ile. Mashallah, moi, bien informé, bien éclairé, décidément. C'est bien, c'est bien. Iyo de hazi yanyu du reste, quoi. Zahusu wasi hunu, wasi na ASC, Anjouan Stevedoring Company, ndo kamba rangu narenga zidhwamana zini pvani, tsa mtru nifanyao un état des lieux ya sizenyesa pvani, un recensement. Recensement ya zi catégories za commerce zontsi pia, pia. Ah, mais alors là, toutes catégories confondues. Donc, tsidja, si ndo ASC tu, parce que nkeli mwakona i rapport ya quatrième trimestre yangu naifanya ya 2020, yo le bilan ya 2020 pia. Ne j'ai épinglé certaines sociétés d'État, amba, bon, wao wana i réputation, akamba wao ma mauvais, ma très mauvais payeurs, quoi. Maori. Donc ça, Maori Hôtel à la Mali, Maori Sonelec, Maori Aéroport ya Wani, Maori ANACM structure ya Ndzuani, Maori, wananyatru wa SCP, Société Comorienne des Ports. Oh, on a une liste. Bwana mudiru jimla, weka mdru adwangalie mazirika ya kwatsuliva ze nyushuru za Na yayo ni mashirika ya sirikali. Ni mashirika daula. Na yayo ni mashirika ya sirikali. Yapvo ngwandzo wawe le shirika la AGID. Wami, na wami tsitsokiri. Wami tsitsokiri tasuku. Wala tsitsukubali tasuku. Mtru anambie amba napare gargotier mnyao mtiti audzao bouteille ya mata, na boîte mbili za sardine, na boîte ntraru za tomati, o gargotier, nimbalie, ne mashirika ya daula, walo na zintsida, na zinafasi walazimu wanu walive, kasiliva. Yo de ikomba, yo de mbwana zangu, pvanu. Donc, oui, harumwa rapport yangu, rapport de fin d'année ya 2020, j'ai épinglé ces sociétés d'État. Zontsi pia, zizenyesa pvanu, za harumwa rapport yangu. Pvao zahusu wananyatru wa ASC. Wakati naja tanabahi amba leo harumwa intsi, Harumwa intsi ya Komori, rina opérateur alo harumwa i port ya Moroni, wirwa Moroni Terminal. Rina na opérateur alo harumwa i port ya Mtsamdu. Opérateur alo harumwa i port ya Moroni asiliva kama kawaida nyushuru zahe. Unu kasiliva. Hayi. Fani madanganya ntrini tsenani. Tsongo kaina ukiri. On est dans un même territoire. On est dans un même territoire. Ini problème swafi. Kafutsushwa pvaka deux poids, deux mesures. Ule hule Moroni Terminal, harumwa i port ya Ngazidja, asiliva zinyushuru zahe, mais alors là, plein pot. Yaani, halwa lazima nalive. Unu hunu kasiliva. Yo problème. Donc, tsiwatsashia harumwa courrier. Tsiwatsashia harumwa courrier, amba wani communiquer un, i contrat, en fait, i convention d'établissement yao, yo nde ya handani. Deux, wani communiquer zi états financiers zao za 2017, sur les trois derniers exercices, 2017, 2018 na 2019. Yo nde réflexe ya fiscaliste, tout de suite. Wanizingisa, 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 ta tsi relancer, tsi relancer, tsi relancer, pare tsimtsashiani, date kadha, muni communiquer i convention d'établissement, en fait, i contrat de concession, muni communiquer na zi états financiers zanyu za sur les trois derniers exercices, pvahura 2020, pvahura 2020, tsinani za 2017, 2018, 2019. Finalement, rahidjipara harumwa hawa urdeo hallo, wasi fisc hunu, baanda ratsashia, baanda ra relancer, mara na mara na mara na mara, rifanya shintru shoirwa TO, taxation d'office. Donc, restez, on est parti sur des estimations. Donc, i TO yo, taxation d'office yo, iyo, entre autres, harumwa sharia, nde hu amener, nde hutsashia u contribuable, yaani u client, ajaja hadisi, ajaja buwe mahadisi. Donc, be taxation d'office yakafanyisha ne direction générale yangu Moroni, wakafanya taxation d'office ya 1 milliard, 1 milliard 300. Donc, wani transmettre hunu zi communiqué, wakati wepara yo, wamaruha. Wamaruha, wanipveleshea i copie ya i contrat de concession ya i port ya Mutsamudu, ya husu za activités za transbordement, magasinage na i manutention. Wanipveleshea i copie ya contrat. Wanangishia courrier, en fait, ndo conseil wao, avocat wao, anangishia courrier, anitsashia, amba za husu za états financiers, nimbe muda, mana i comptabilité yao idélocaliswa, yo kade Hambourg. Ani madanganya ntrini. Lini wasi prétendre harumwa zi statuts zao amba lini shirika la Comores, de droit comorien. I comptabilité kaisi pvani. Be délocaliswa yade Hambourg, en Allemagne. Franchement, yo, ça m'a révolté. Ça m'a révolté, et mettez-vous à ma place. Tsimwambia avocat amba, ok, tsimdjibu, wakati anangishia tsimdjibu amba, ok. Je veux bien entendre i trongo yo unambio wao. Nami tsavingia uguguru, wala tsavingia umenyefu. Je vous accorde, mais vraiment à titre exceptionnel, 2 semaines, uni produisez, uni communiquez les états financiers. Maintenant, taupara ileo, tsaelewa. Be pvo lamba kara kutsaha ravingia, rafanya umenyefu, ravingia uguguru, rikubaliana. Mangishe courrier zahangu, wakati yapara zi mifumo mili, ils ont été en mesure de me produire les états financiers. Bon, zile zahija hunu, pvwa service habilité, amba hazi yao ndo hondro fanya zi vérif, wafanya zi contrôle ya zi états financiers. Za harumwa mtwalaa taupara leo. Be, wasi régime yatru hunu yo irwa régime déclaratif, risikubali, rizirenge. Na iyo, ensamba, c'est un signe de bonne volonté. Ya kwamba wananya waelewa amba kasina taratibu, kasina ndzia tsoko yontsi ya huvira. Il faut coopérer. Vavo, wakati napara copie ya contrat de concession, napara na états financiers. Donc, rantru ra états zitwaliwa na i service habilité à le faire, enfin, vérification na contrôle. Harumwa i contrat, jarpara vice de forme. Madanganya mengi. Pvo de pvahanu wakodji appuyer, warongoa amba wasi rina, on a un dispositif ya exonération, parce que karisi lazimu ralipva. Donc, i contrat ifanya une trentaine de pages. Wami tsirenge juste une nuit, uku umoja. Tsisomo, tsitire na enseignements za. Un, usikitifu, mtru asigné contrat de ministre des Finances. Wa wakati wohoho, autorité de tutelle, le ministre des Transports, kasi existe nulle part harumwa contrat yi. Vice de forme ya handa. Deux, wamwangalia i en-tête ya contrat, Union des Comores, wamwangalia devise ilo ntsini, de devise ya île autonome d'Anjouan sous président Mohamed Bacar. Solidarité, sumna hani tani tu, solidarité, justice, travail. Ça n'a jamais été la devise de l'Union, depuis que l'Union existe, en tout cas. Trois, mais c'est pas possible. Wamwangalia leo zi i cachet ya u ministre, ya waziri asinya wapvo. Wangalia na appellation. Ministère de Finances, du Budget, des investissements, de l'entrepreneuriat, entrepreneuriat féminin, et de l'investissement, du tourisme. Wangalie cachet, i cachet yaremwa, ministère des Finances, du Budget et du Plan. Yaani, en fait, je vous dis sincèrement, c'est un document troublant. Troublant, notez bien le mot, et je l'assume pleinement. Donc, namnambie rena, document le halo, o ministre des Transports, alo, yaani, on l'a complètement méprisé, ignoré, alors que l'autorité de tutelle, de surcroît. Comment voulez-vous qu'on ait du crédit ? Comment voulez-vous, amba, ramini tungo Nazo pia déclaration zao wafanya muzikubali. Déclaration, ça, silinda service, silinda tsongo van feta, zija, silinda service, wafanya vérification, wa vérifier zi données comptables, wa communiquer zo, ndewa, risikubali urizi harai. Pour le moment, hazi yo, rasa kaya timizia. Donc, i problème ijamba, zi exonération zile, wako prétendre amba wanazo, jarwambia amba, niet, il est hors de question. Il est hors de question. Ini kartsojua. Le fait ya ukati amba wa opérateur Ngazidja, harumwa port ya Moroni, wa asiliva pleinement zi impôts et taxes za, hunu kasiliva. Nabil, yo, ça devait vous interpeller, Ali. Ça devait vous interpeller. On est dans un même territoire. Ra Comores, là, quoi. Hein ? Donc, i traitement, lazima ni ike homogène, unifié. Opérateur, naam ? Ike sawa. Ike sawa, oui, oui. Traitement lazima ike sawa. Opérateur alo harumwa port ya Moroni na opérateur alo harumwa port ya Mutsamudu. Donc, katsojua vola privilège au titre du code des investissements. Unu alo hunu, na ula alo hule, a obligé amba lazima ni alive nyusuru za impôts et taxes, quoi. Donc, wakati wo vao jarwambia amba, écoutez, sanyi mkubali amba shirikenti hadisi, la direction générale avait émis une liquidation d'office, une taxation d'office ya 1 milliard 2. Namje jori confronter zi chiffres. Yo ntrini, yo IS, impôt sur les sociétés, yo ntrini, yo TC. Mais wami, harumwa shitrongo za sho. Vani TC, taxe sur la consommation, nesi discuter wa ketsa aliva na yo ri contribuer. Tout à fait. Tout à fait. Yo ilivi. Hein ? Ali ya ilivi. Wami tsi ilivi na jao. Oui. Oui, oui. Wana, wo liva, justement, na ide ntambisha, franchement, na ya nrévolté swafi, wo liva siku wavendza, walive. Na zini pesa ukamba, wazi collecter, wahurenge ya wana bili, wamrenge ya alivani, wanrenge ya wami kwa. Donc, lazima ni, wazi reverser. Harumwa guichet unique. Absolument, absolument. Mais c'est grave. Yo tu, yo tu, yo tu, ratsatia pénalité. I taxe sur la consommation, c'est 180 millions, wa lazima wa reverser harumwa zi caisse za daula. Mais c'est grave ça. Zini pesa, maranya waliva. Wa lazima ni muzi reverser harumwa zi caisse za daula. Oh, je ne peux pas imaginer, je ne peux pas concevoir que, amba, vakereta rudezina, alors quoi. Vo ujo tiez pénalité. Donc, washa kubali rubwa mahadisi, Wahadisi wo na direction des grandes entreprises, wantru warapproché zi chiffres zawo na zatru hunu, hata lideni lile, rija rilipara lideni lile, amba lija à 407 millions. Be après, wamotriya zi pénalités za recouvrement. Amvushe fete, utriye na zi pénalités de retard. Leo pvani nlaguo pvani. Parce que pvo zuzi le 4 février, enfin, le 28 janvier, wanangishiya courrier de ini. Wanangishiya courrier, wantsashiya wamba, rijo ribue mahadisi, des pourparlers. Wantru wa étaler lideni. Bon, ini, si on a fêté le 28 janvier. Le 28 janvier, nangishiye courrier. Bon, ça veut dire que je haraya. Parce que s'estime amba, yaani, la cause est entendue. Waelewa amba kasina ndzia, kasina taratibu itsoko yontsi. Donc, vavo, rija ri, le 28 janvier, tsi kentsi wavulishia hata, tsawakia, tsaona ihepara le 4 février, tsiwangishia, tsiwafanyia shintru iro mise en demeure. Le 4 février, tsiwafanyia courrier iro mise en demeure, tsiwatilia na shintru sho iro commandement. Commandement de ini shihatru hunu. Ba mlive. Donc, avec les pénalités de retard, on est parti donc à 421 183 612. Avo, alhamdulillahi rabbil alamina, hata ipara ina 2 semaines, wanipveleshe acompte. Un chèque de 25 millions. Hata ipara mfumo lo wapvira hule, wanipveleshe chèque ya pvili, ya 50 millions. Avo tsiwambia amba, yo tsi de halo. Wasi kari fonctionner halo. Tsiwambia amba, courrier mwanangishiya le 28 janvier, muntsashiya, jo rikentsi rihadisi, rifanye échéancier. Mlive lideni. Be tsi ke amba siku mwapvendza, mpvele ha robo mbili, shirobo, riali. Non, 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 je suis pas d'accord. Kazilera zili 75 millions, yo isa weto. Zo zila shaka. Vavo, tsija tsi préparer courrier ini. Ini échéancier. Tsija tsi préparer courrier ini. Ce matin, tsiwa remettre yayo. Ini échéancier, msona na zi échéances halo zakentsi. On est à février, 105 250 000. Mars, ole watoko de uyoyo, jusqu'à apurement ya 421 millions. Waja pvani, alhamdulillahi rabbil alamina, waja warenge i plan ini, i protocole ini. Donc, wasi wasondro iveleha ha mazefi ya hoho en Allemagne. Et puis, hule comptabilité ya transfert. Devant hule. Devant hule. Voilà, donc, oui. Ha mwiso, rende na hwenshi shitrendwa shilio ba kashaka jividza, au kasha jividza, ta mwaswili harumwa itima. Des lampadaires ilio ba zitolwa harumwa. Mi raha bwana Djanfar Salim, raha redja ndja harumwa le suala lahe ze lampadaires. Mimi harumwa upande wahe le suala linu lahe idara ya bavu yahe AGID. Hunu, Wandzuwani wendji, au maraya wendji wahe le siwa la Ndzuwani ngwatekeleza uka ze nushuru ngizo hali. Yeba fikira hindri ulo nayo, hapvo yakaya ye dunia iremwa ni crise, ngaridjuwa épidémie ya Covid-19. Falsafa hindri udjoka uyeleza e mabahazazi wenyi utowa ze nyushuru izo, ili mwelewane, watsike udziro hauka ngwalilao, kange bidiyo mrisikini yenyi daula, he makati madziro yarema we makati yanu, bwana mudiru jimla. Swala muhimu swafi. Na pvao tsidjivwa swafi pvo walidzisa Ali. Ntsifikiri amba, c'est vrai, rangu mois de mars 2020, ra i Komori, be tsi de dunia, mana zitrongo zini zandrisa rangu novembre, décembre 2019, en Chine, dans la région de Wuhan. Donc, wasi mars 2020, de ra déclaré amba wade risa ringiliwa. I sirikali kasadza jitihadi. Ne kweli na rambiana zikweli, toute une batterie za mesures zarengwa douane, harumwa zi régies financières zontsi pia, douane des abattements za zitaux. Ono, zitaux zika ziramenewa pia à 30%. Wasi hunu, pvwa ce qu'on appelle un report de charge fiscale. Pvwa i report, be pvwa impôt et taxe amba zo rambilwa amba risizi collecte. Carrément, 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 carrément. Sina ndza tu amba sirikali yatru maskini, wasi on a obligation wasi aux impôts na la douane, na mundunge fete, wasi na la douane on a obligation ka kula mwezi à travers des engagements zakentsi rilipve ma fonctionnaires. La douane otowa 1 milliard 6, 1 milliard 8, wasi 1 milliard 2, 1 milliard 3. Donc wasi lazimani riboucler ma salariales ya ma fonctionnaires comoriens. Donc ne sirikali wakati libungulini larema, sirikali harumwa jusqu'au mois de décembre 2020, riziwa certains impôts et taxes amba risizi collecter, risizi prélever, riziwa carrément. D'autres impôts et taxes rambilwa carrément amba rizi reporter, enfin, report. Attends, Nabil Ali, ce sont des sacrifices. Yani, na ntsi ilo na tissu économique kamba yo ireme omontsi mwa Komori. C'est immense. C'est vraiment immense. Bon, après leo, swala laho Ali, wami nakentsi pvani, wami siteni fanyao, wami siteni lever impôt. Enfin, wami siteni fanyao impôt. Odo législateur comorien. Wami tsa pvani, tsambilwa amba na appliquer. Sha nentsi pvani, i loi de finances pvo zilawa, tsambilwa amba lazimani, amba je, article kadha, produit kadha, welewa, riprélever à hauteur de tant, à hauteur de tant, à hauteur de tant. Donc, wasi kasina, wami tsina ruhusa itsuko yontsi ya hu fixer taux za prélèvement au za collecte za impôt au taxe itsuko yontsi, quoi. Wasi, on est des simples exécutants. Et on est là pour faire le travail. Harumwa majabu yatowa na makartasi raonesa, pva mwananya ilo pvasi rudunga pvanu sina no anyesa amba tsi ustaarabu hata, iyo secret professionnel, wawe na shirika, wawe usiréagisse zizi, harumwa hii. Haivo lo masi nyuchuru zini, ini. Tsi ustaarabu, sina. Nde pvanyesa, utowa zi Ewa, ewa. Ah, wambendza, parce que je n'ai rien à me reprocher, Nabil. Nabil, je n'ai rien à me reprocher. Ça peut paraître, c'est vrai, des documents officiels, ultra confidentiels. Be tsona leo, pour couper court, pour couper court, zi ari ari za mavengeleni na zilindroni, welewa na ntini. Ah, ah, soyons transparents. Restons vraiment, amtsaliza mtru pvani. Wala tsa manque déontologie et administration yangu ni serve loyalement, quoi. Mais, à un moment donné, harumwa débord zini, les choses doivent être dites. Voilà. Bwana Djanfar Salim, ngarinjia harumwa le suala la lihusuo ye siasa, na nda inu Gnegue Rénové. Apvo yaka, ye makati ya mwiso Djanfar Salim, randzi warenge idara ya bavu yaheze nyushuru. Wandru ngwaonao réalisation zindji uzifanyao harumwa le siwa la Ndzuani. Hunu wandru ngwadjuzisa uka mapesa yanu, Djanfar Salim nguya hundro dahu. Ça n'arrête pas, ça n'arrête pas le suala. Bwana Djanfar Salim, lazima pvo rauparisa leo, rihuzise le suala linu, haukaya pvwapviri mamudiru wendji wa bavu waheze nyushuru. Leo, mndru nguono ukaya hwangaje processus ya réalisation harumwa le siwa la Ndzuani. Kandza ridjuwe, ele fununu linu, ngalihundrihao harumwa mkabala ndao, bwana Djanfar Salim? Alio saribiwa, hein, parce que swala lilo kakula wakati wani nipoze yale, wawe nipoze yale, kakula wakati wamujibu, unaelewa? Yarongola, yarongola, unaelewa? Dahal. Ali, wono harumwa 420 millions. Tsirongoa pvanu pvwa pénalité de recouvrement, pvwa pénalité de retard, rina. Wasi, wasi, wasi. Rina pénalité zatru. Oui. Ali, rina shintru hunu shoirwa era. Yo, c'est le pouvoir discrétionnaire du directeur. Oui. Suala linu tsika tselidzisa la mali, unambia mna mabairi, mna pvanu mkopa. Ah oui, oui, entre-temps, oui, oui, on a des bienfaiteurs, oui, oui, warisaidia. Oui. Mais on a kodjibu dans le cadre ya hazi. Donc, i redevance administrative unique, c'est le pouvoir discrétionnaire de la direction. Et donc, harumwa loi, la loi a bien encadré le régime ya i redevance administrative unique. Attention. Et une indemnité, une prime d'intéressement, yo pvola agent, naka agent harumwa omwezi. Naka agent a honorer deux conditions. Naka tsikentsi pvanu nabile harumwa mwezi mdzima. Kavwasi chef de service, kavwasi agent moja a remonter rapport itsoka uyentsi hangu hunu. Parce que pour mériter la RAU, pour mériter la RAU, ya scindeha en deux volets, pvwa shintru irwa partie fixe, na pvwa shintru irwa partie variable. Lazima ni harumwa mwezi wawe chef de service kamba uniremonter rapport, unirelater, par exemple, dysfonctionnement, unirelater, par exemple, contrariété asipara hazini haho. Lazima ni wa agent, wa chef de service, wi RAU inu wamovola ikamba una statut. Wami ntsina statut ya inspecteur principal des administrations économiques et financières. Pvwama inspecteur adjoint, pvwama contrôleur, pvwama agent de constatation, pvwama préposé, pvwa, et cetera, et cetera. Donc, RAU yotola en fonction ya critères. Ufanya hazi, kwafanya hazi, ça se concrétise, ça se matérialise comment ? Zo rapport. Ça se concrétise comment ? Msona, zini journal de caisse. Wamu évaluer ma agent, wamu évaluer pièce service pvanu. Na arrêté comptabilité yangu, on me fait parvenir ça, ndjue amba direction des grandes entreprises, harumwa journée, watia combien ? Service ya patente, watia combien ? Assiette fiscale, watia combien ? Tini, brigade de vérification nationale, watia combien ? DPME, direction des petites et moyennes. J'évalue ça. Et en fonction de ça, et journal de caisse, entre autres, RAU itolwa. C'est discrétionnel. C'est à la discrétion du chef. Merci. En tout cas, marahaba nyingi. Merci, bwana Djanfar Salim Alawi, ngaribakiyo harumwa masuala siasa, Nabil ngodjo vele hadzima wakati yo ndjeri ndji harumwa ye vif du sujet, hau kayo nde ya intéresser wandru haku ye masuala ya siasa, makati ya mwisho. Wanyi wantru wa pvamoja, mwa harumwa mouvance wa, na muhafidhu wa isiwa sha Ndzuani, bwana Ali Shamsidine, apvahidziwa ha dharura, kana uwadi, ta upara zilera zini. Tsi wanyu mouvance, tsi nde parti yahe, tsi nde sirikali, kapvatsi ta mtru arongoa mwana kalima, na waye muhafidhu wa ishisiwa, wantru ili omba walo walo mwa ishisiwa, tupvendza djuwe iswiha yahe, ini habari jeje harumwa siasa, ini saha twarini. Tout à fait, je reconnais, j'avoue, amba, là, on s'est complètement manqué. Et bon, maintenant, zi raisons za kwamba kara communiquer harumwa i évolution ya état de santé yahe. Au walo mwa de mumlawa. Zi raisons tini, tsisi zijua mna kensi pvani, be, bon, wasudje informer harumwa niveau ya kakula mtru quoi. Maintenant, kapvatsi solidarité ya lazima ni remarquer yo o gouverneur wa shisiwa sha Ndzuani. Na kakula mtru, du reste, kakula mtru alo sur un lit d'hôpital, asoigniwao na libungulini. Mwezi Mungu adjaanlie, apve shikali sha heri, insha Allah Taala, Mwezi Mungu adjaanlie, na libungulini lao, harumwa dunia mafia. Mais msirenge ikaya anisi, parce que il y a des dizaines, il y a des dizaines de malades wa souffrir de la Covid-19. Msirenge ikaya gouverneur ani. Certes, c'est un cas comme les autres. Narimie Mungu wontsi pia Mwezi Mungu adjaanlie apve shikali sha heri. Narimie Mungu Mwezi Mungu adjaanlie libungulini lao harumwa dunia mafia. C'est vrai que, ouais, ça reste un symbole aussi. Mana we gouverneur. Be, wadonu, kasta wa président, kasta wa gouverneur, kasta wa ranya. On est tous logés à la même enseigne. On est tous concernés. Uraya, sifa, l'homme de la rue, et tout le monde peut passer. Vavo, zahangu, na shudhwamana, c'est vrai, le suala lo la vraiment approprié, be yo nde sirikali, sirikali, lazima wa communiquer, en tout cas, nde wami. Bwana Djanfar Salim, wadjau ngariunganyao le suala lihusuo ye siasa, hapvo yakaya nde wiyo ya Anis Shamsudin, haukaya haka hatiya hatwa mhono, ukaya ye zombo zilawao Maore udja Ndzuani ziziye ha muda ha wakati wa udziro hama nda unu. Riono Dhul Kamal, waziri wa hezi habari za pvondze, ani critiquer kabisa, ani hende hamba ukaya ye hatwa ya Anis, ila tsi hatwa wandru wa iconsidérer, kudja ono ka ila mboto mbapvi hapvo yaka imwananyahe, nge harumwa wakati udziro, ibidi ya mwaporter solidarité, hadja na umrema kabisa Anis Shamsudin. Wamtsitsaha na verser harimwa polémique parce que ntsimdjua pvanu mtsamu waswili, mo wayili, la raison est simple. La raison est très simple. Mnyawe, il est en soins intensifs. Mais vraiment en soins intensifs. Mana omwananya aharumwa assistance respiratoire, na mtafadhali. Na kamtsa muntu yeje tsimone yani. C'est pas le moment, c'est pas le moment de polémiquer. Zile razini état de santé yahe usirambia pvapvo mba sous oxygène. No comment. No comment. Ok. Donc, on est de wakati polémique, polémiste, quoi. Franchement, c'est de la polémique, polémiste, quoi. Non, on. Djanfar Salim, mwadja suala lihusu ye siasa, hapvo yakaya we mndru wa siasa. Ngaridjihundrao harumwa lisiwa la Ndzuwani. Unu raisi mzamani, Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, hafanya ntsihu shihwi, za mahalani yadjihundrao, ngudjihundrao harumwa zifungo. Bwana Djanfar Salim, wewe mndru ikao, we udjua utowa nyaswiya, hau wena suhe. E suhe wadjolitekeleza harumwa suala hama ndalinu, hindri hauka Wakomori wendji ngwauzisa uka pvanu ye mahakama hata pvaha, ntsihu shihwi izo zindji, bwana Djanfar Salim, ngodjitamkoje harumwa le suala linu? Hapvo maliza suala, harumwa matangazo, suala nakana udzisa lo ko mba djawabu mba vous n'avez pas l'esprit revanchard, comme pvapvo utsanganyisa pvapvo isuhe, au ntrongo ntsindo watsoitwa washiwaswiya. Haivo ridjuo mba Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, baanda ye siasa au kabla ye siasa, we baba alo na wana. Effectivement, yaani, leo 1000 jours wenye sali, e djumwa rakaniyo. Parce que nakafazi discours samedi, samedi. Uelewa. C'est vraiment pas grand-chose. Non, en fait, ntrongo nini sawa. Lini suala kwamba ça relève de l'appareil judiciaire comorien. Na yo msidjua, ridjua rontsi pia. Maintenant, la justice a du mal à statuer, à délibérer, opara leo, zi motifs, zi raisons ntrini, omna kentsi pvanu tsishindi. Je ne suis pas qualifié, nizi c'est parce que, en fait, iyo tsi domaine yangu. Hein. Mais je pense que le mieux, Nabil, Ali, le mieux est de poser la question au magistrat. Au magistrat. Bon, mais franchement, je ne suis pas qualifié nidjibu. Wala wami ntrongo nisikitisha harumwa zintrongo zini. Leo, le président Sambi, eh, vani, vous en faites quoi du président Mohamed Bacar? Na i famille yahe yontsi pia. Mohamed Bacar est exilé. Mohamed Bacar est à 700 kilomètres de Cotonou. Personne ne prend de nouvelles à Mohamed Bacar. Personne ne défend Mohamed Bacar. Personne ne protège Mohamed Bacar. Personne ne soulève le cas ya Mohamed Bacar. Na wananya. Na wananya. Non, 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 non. Donc, c'est deux pères de famille, moja exilé, moja emmagasiné, apvo ratsopvendza urve kalima la baba, unu résidence surveillée, unu résidence surveillée, ule exil. Enfin, ntrongo ndo yo, pratiquement ntrongo ndo yo, quoi. Donc, leo, naka risi réclamer, au risi revendiquer Sambi na Salami. Wasi ma amnésique, wasi ma amnésique kabisa. Van, bas, watu wana sacrifier Mohamed Bacar. Et voilà, watu de wayi weke. Tsi haki, Ali, tsi haki zo kazirendwa. Na nyuma journaliste, mfocaliser, mfocaliser, parce que wami nselewa, mfocaliser sur ça. Non, non, tsi huzisa ya. Wo mwananya, wo mwana Mkomori. Wo mwana Mkomori, esha mzia hindri leo yatsohudja, bwana Djanfar Salim. Ukaya Mohamed Bacar ngamfikiri ukaya, wewe uka exilé pvaho, uredjei. Mohamed Bacar esha mzia hindri, ura uparisa leo wamba uka kariuzisa le suala, ngariuzisao. Esha zia Mohamed Bacar yatsohudja harumwa lesiwa Komori, hindri bwana Djanfar Salim? Udécida ma usija ujo affronter mahakama, uya affronter maha minane, tsaoni wa Mohamed Bacar, mana tsinari. Au ntrongo ntsi nde ya mzia kasirgia. Kilima kukiri na tsomba ni coordonnées mwiri wa mumdzisa. Basi. Wallahi. Nabil usta. Ali, wallahi Nabil, kilima kukiri na tsomba ni coordonnées mumdzisa wa. Non, sérieusement, sérieusement, i statut ya encadreo i situation ya Mohamed Bacar. Na wami, mathalan, wakati nilo Maore, wami tsikana liberté yangu, tsikana liberté d'action yangu, tsikana liberté de pensée yangu, tsikana liberté. Si. Ça n'est pas forcément le cas ya Mohamed Bacar, narambiana zikweli. Donc Mohamed Bacar wale ya exilé wa à vie. Ah, ça par contre, zo tsasirongoa. À multiples raisons. Zo tsasirongoa, parce que tsisizijua, kazangiwa pvanu, be wallahi na billahi, diplomasia ya Farantsa na Komori ndo wajua. Oui, oui, zo nde zikweli. Mais le dossier de Msaidul Kamal. Mkinishiha, il serait en mesure de vous apporter un peu plus d'éclairage. Voilà, quoi. Mais ile diplomasia ya Farantsa na diplomasia ya Komori. Ndo wajua le suala la Mohamed Bacar. Absolument. Marahaba mendji bwana Djanfar Salim Alawi, bwana Nabil, yeka ngawe na suala rivutse ili ridjo. Sifikira moro wakati rakara volwao wende na hutsimu, baishe wa suala matsajivu wafete yo wantru warudunga wapvoka wapara lijawabu hulana na shitrendwa sha hidjira, mwa idepo ya Domoni, rako tsarjwe le commanditaire c'est qui, pvapvo risendelea rtsoonana harumwa mipango yangina, na asira tsutsaha, wananya. Mdjo kutsa mdzima eka hutimizi le suala haujibu ili ribaye ompango hatru bwana Nabil na Djanfar Salim. Zahusu i dépôt de vente ya Onicor ya Domoni, pvo zitsiri service alo ne dossier, rika harumwa conseil de direction, j'ai donné des instructions. Tsamba, écoutez, on va pas s'éterniser harumwa problématique ine dépôt de vente ya Onicor. Yani, tsola rabuwe, un moment. Moi, je pense que lazimu riwaswili pvapvo. Lini? Lazimu riwaswili riba rangu novembre, tara février, bientôt mars. Faudrait à un moment donné arrêter, quoi. Et donc, moi, je suis tout à fait disposé. Tsika tsoronana na directeur général, tsamba, écoutez, ko djonone, ko djoronana, il y a toujours moyen de nous mettre d'accord. Wallah, Nabil, il y a 2 semaines. Je pense que j'ai lâché du lest. Je suis tout à fait ouvert, quoi. Kawasi ta problème itso koyenzi. Be hukamba, wami tsina sharia hunu, wami tsina sharia. Tsirwazi, ba tsirwazi. Be weleze tsolini ke raisi mihononi mwa maranya indi falsafa ya raisi wa daula kwezi. Be raisi wa daula karongoa, wala kahuruma. Amba usidive zi charge zaho. Naka una projet ude halo kwa. Kahuruma. Mana ntsi ndrangu wakati wote hupara pvasa pvani, raisi wa daula, katsaha. Il est au-dessus de la mêlée, au-dessus de la mêlée. Ok, upare projet amba utsaha weneze ntsi hole, ntsi pia harumwa mabavu mbali na mbali ya Komoro. Ok, d'accord. Be un prix à payer. Pvwa nyumba za hadjiri, pvwa courant ya huiliva, pvwa taxe intérieure za huliva. Zo kwa kazi intégré harumwa i démarche yaho. Oh non. Bwana Djanfar Salim, haukaza kifu mpango hatru ngamdjo huzisa suala hapvo yakaya, le djimbo liheziwao émergence, émergence, vous croyez vraiment, wewe personnellement, Djanfar Salim Alawi, ya ukaya wandru ngwadjo waswili harumwa émergence, hauka ngapvo doute, haukaya ze méthode zarandzi ndo mwandoni wahe zinu, toujours zi continuer. Ngamdjo hamba harumwa hindri, be harumwa le suala lihusuo ye énergie, le suala laho mwenje. Watolwa mapesa pvanu yende ihulu groupe électrogène, sans appel d'offre, kawo nge kadiriwao miliari zindji. Riredjei harumwa le suala lila wilo, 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 wilo. Ngapvahulwao groupe, watsina hata ufanya expertise, watsina ufanya hata mba appel d'offre itsoka yontsi. Sha mudiru jimla hadjuha, hadjiruhusu, hende manga, hende hawagiza moteri za nyumeni tsena za saya, zidje ili zinike Wakomori omwenje. Bwana Djanfar Salim, ye nde namna émergence iko vumbulwa, ngo amini ze ndrongoo izo, Bwana Djanfar Salim, haukaza kifu. Au hashi sharia, miganga ya somuri de ini toujours mtra djiruhusu tu, sans appel d'offre, sans, ne sharia shikentsi zikanuni, ma montant fulani, ta fulani, lazima na watu wavira mwa ndzia fulani. Nazo wowo ndo warisomesa wastaarabu wa calcul nazi. Suala lini? Wami tsa réceptif, na zitungu mwazirongoa pvao zahusu i énergie. Et je suis un homme remonté, très, très, très révolté. Remonté et révolté mana ntrini? Parce que raisi wa daula afanya sacrifice swafi zahusu li suala la énergie. Depuis 2016, depuis 2016, de gros sacrifices. Après, bon, des fonds propres. Zafanyishiha mara ndezo mundru ngo pvapvo, Namorongoa des sacrifices, des sacrifices financiers. Après, il n'est pas aussi bien en amont et en aval. Harumwa problématique narambia naziko ni Ali na Nabil sa. Oye délégué. Msijua fetu wanyu wastaarabu, oye délégué ce pouvoir zahe. Après, c'est vrai que, à un moment donné, il faut waremwa makunyaka. Il faut waremwa makunyaka, parce que c'est pas possible. Il délègue, mais il sanctionne pas. Na zidégâts kasizia, ça coule à flot. C'est ce que je dis, Nabil. Amba, wakati wa lazima wana wandru wareme makunyaka, lazima ni aremwa. Mana quelque part, pvwa défaillance, quoi. C'est pas possible. Zi moyens za mobiliswa pour qu'on ait de l'électricité en continu, c'est pas possible. C'est pas possible. Donc, be iza raisi afanya, zo zilingana naye. Zo les promesses de campagne zahe. Après, c'est vrai que, bon, il a été abusé et trahi. Par. Narambiana ndesikwelo. Par. Naam? Par. Wandru awa délégué pouvoir izo. Wao si harumwa hypothèse yangu ile mba dans l'équipe il y a de vrais bandits. Tsaparo rongoa amba. Ah, iyo hypothèse yangu. Mbawa Nabil. Naam, hata upara pvanu wakati rakara pvolo bwana waziri mzamani, mudiri jimla wahe mudiri wa AGID hunu Ndzuani, marahaba mengi wa Ah, vous êtes très fort, vous êtes très fort. Faida ya maraya. Marahaba nyingi en tout cas, marahaba. Asante.